أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга юха шуьга весет до аса, АллахӀ Далла муьтӀахь хила аьлла, Делах кхоьруш хила аьлла. Къамелах гӀолинарг, вайна ма-хаъара, Делан къамел ду, Делан дашца дӀадоладо вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе, массаьрга кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Далла, اتقوا الله боху вайга, Делах кхоьруш хила боху. وقولوا قولا سديدا, дика дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила боху. Вай иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу. Къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчана, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилларг, цо шена боккха толам баьккхина шуна. АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Вай бусалба терахьца керла шодолу делла цхьа бутт дӀаболуш бу. АллахӀ Дала вай оьмарна кхин цхьа шо тӀетоьхна, иза боккха къинхетам бу. ХӀунда аьлча, خيركم, шух гӀолинарг, من طال عمره وحسن عمله, шен оьмар Дала АллахӀа яхйина, Ӏамал дика хилларг ву боху. Цундела вай само йина, вай дика Ӏамалехь совдовла, вай нагахь санна тоба дан дезаш делахь, тоба дина, вай нагахь санна даржехь кхин хьаладовла гӀерташ делахь, даржехь хьаладевлла, АллахӀ Дала вайх къинхетам бина, хӀокху шаре даьхна вай, Дала юха шаре дохийла вай. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Маккара Мадинате пайхамаран асхьабаш дӀабахана хан ю хӀара. ХӀижрат царна долуш ду бусалба динехь долуш долу терахь. ХӀижрат бусалба динехь доккха дакъа лоцуш хӀума ду. И хӀижрат дарца бусалба нах гӀийла болчуьра ницкъ хилла дӀахӀоьттина, бусалба нах цара Ӏазап деш хьийзош болчул шайн паччахьалкх йолуш дӀахӀиттина хӀижрат дарца. Цундела и хӀижрат бусалба динехь уггар коьрта хӀума дуй те аьлла, коьрта хӀума ду иза, бусалба нах ницкъ болуш, шайн паччахьалкх йолуш дӀахӀиттина зама ю иза. Цундела иза хӀижрат терго ян езаш, цунах вайна болуш болу пайда хьаэца безаш ду вай. ХӀижрат хӀажара бохуш долу дош тӀера ду, хӀажара цхьа хӀума Ӏаддитар ду. Шена ца дезарг Ӏаддитина, дезаш дерг хьаэцар ду-кх иза. هجر ترك, я Дела реза воцу долуш Ӏаддитар ду иза. Делахь пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, догӀуш хӀума дац иза, хӀунда пайхамара и Макка ца езаш вахана вац Мадинате. Цо ала аьлла, шена дукха езаш меттиг ма ю хьо, хьан къомо ша аравоккхуш вацахьара, ша аравер волуш ма вацара аьлла. И дуьххьал пайхамар а хилла, цуьнан хаам хиллачул тӀаьхьа дуьйна Варакъат бин Навфалс: «لتقاتلن ولتخرجن», аьлла ву иза, хьоьца тӀом бийр ма бу хьан къомо, хьан къомо хьо ара воккхур ма ву. Ша ара воккхур ву цара аьлла, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цецволуш, хӀунда царна гергахь الصادق الأمين, тешаме волуш, бакълуьйш верг ву аьлла, вайша хилла волуш волу. шен хаза гӀиллакхца вевзаш хилла волуш волу пайхамар ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь а, хӀаджара шина юкъахь долуш долу хӀума ду. ХӀунда ваьлла те пайхамар иза Маккара Мадинате, хӀунда вахана те? Дера вахана иза къомо ша ца витина дела. Пайхамар цхьа агӀо ю цигахь а, АллахӀ Делера манхӀаж йохьуш веана, Делан дош дӀадовзийта веана. Важа агӀо ю церан, и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош тӀедаца ца лууш йолуш йолу агӀо, бухахь болуш болу мушрик, къурайш болуш болу нах. ХӀунда ца лиъна те царна и тӀелаца? Дера ца лиъна, и ла илахӀа иллаллахӀ бохург шайна хӀун ду хуу дела. И ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, и тӀелеттачул тӀаьхьа шайн дахар церан хийца дезар долу дела. Шайгахь долуш долу олалла и цхьана АллахӀе дӀадала дезар долу дела, тӀелаца ца лиъна царна иза, цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара араваьккхина. Иза Дарун-Надва бохуш иза меттехь гулбелла, иза пайхамарна хӀун дийр дара теша шаьш аьлла, уьш дагах бовла гулбеллачохь, цу хьокъехь АллахӀ Дала: «أو يثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين», баха. Уьш цхьа мекарло ян гулбелла бу уьш. ХӀун мекарло ю пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьокъехь хӀун дийр ду аьлла? «ليثبتوك» аьлча, чу а воьллина, дӀавохкур ву вай иза, «أو يقتلوك», я вуьйр ву вай иза, «أو يخرجوك», я аравоккхур ву вай иза аьлча, цу юкъа шайтӀа а деана, цо царна дина долуш долу хьехар и вен веза аьлла. Делахь а, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ларвеш ву пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза Мадинат хӀижрат далале, цара хӀижрат Хьабаше дина хилла, пайхамарца дина ца хилла, делахь пайхамаран асхьабаш иза Маккахь и дин дӀакхайкхо, и дин дӀалело уьш буьтуш боцучу хенахь, цара ницкъ бечу хенахь, Хьабаше гӀо аьлла, Эфиопи ю иза. ХӀунда аьлла и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жайнаш деш а вац иза, я географи йойуш вац иза. ХӀетте АллахӀ Дала хаам ца бича хуур долуш хӀума дац иза. ХӀунда аьлла цо аьлча, цхьа бахьана ду-кх, иза Эфиопи пачхьалкхехь волуш волу паччахь, цуьнан гергахь цхьа а зулам ца деш, и нахана зулам деш вац иза, тешаме меттиг ю иза аьлла. Цундела иза Хьабаше цара дина долуш долу хӀижрат а хӀижратул амн ду. Ай, царна тешам болу меттиг ю иза. Амма Мадинате дина долуш долу цара хӀижрат а хӀижратул ийман ду. «والذين تبوأوا الدار والإيمان», Суратул Хьашр чохь АллахӀ Дала ансарш Мадинатехь берш буьйцучу хенахь, царна и керт кечйинарш бу уьш. Пайхамар хьавалале, ийман диллина и меттиг царна кечйинарш бу Мадинатехь берш, ансарш олу царах. Иза Мадинате хӀижрат далале пайхамар шена гӀо хир дацара те аьлла, иза ТӀаифе вахана хилла иза, хӀара дин дӀакхайкхо, хӀара дин даржо, накъостий хир бацара те шена аьлла, цига и ваханчу хенахь, цара шайн кегий наххий, шайн сонта нах ара а баьхна, тӀулгаш детташ пайхамар леллина, и хьал и дуьйцур вайна дуьйцуш хезна хӀокху тӀехь. Иза меттехь пайхамарца лелийна ша дерриге бахьанаш ду, хӀокху динна толам лоьхуш, хӀокху динна гӀо лоьхуш. Делахь АллахӀ Дала хьаьжцӀа уьш бохучу хенан чохь иза Мадинатера пайхамар хьокъехь хаза а хезна, ийман диллина, иймане бехкина, и бахьана Макка хьадалийна, иза меттехь пайхамарца цара байӀат дечу хенахь, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша иштта ларвийр ву аьлла цуьнга дош лучу хенахь, иза меттехь хилла болуш болу барт бу иза, Мадинате дӀавогӀур ву аьлла. И Мадинате пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат дарца вайна цунах хӀун пайда болу аьлча, уггар хьалха болуш болу пайда, иза Маккахь шайн доьзал бу церан, шайн бахамаш бу церан, иза Маккахь массо а хӀума а долуш, шайн мохк бу церан иза, и ша дерриге Ӏаддитина, Делан дин хьалха даьккхина дӀабахана бу уьш. Айя, Ӏакъидат, Делаца болуш болу тешам, и Делаца долуш долу ийманна, иза дуьненан хӀуманел а, массо а хӀуманел а хьалха даьккхина цара, и уггар хьалха масал ду вайна, и уггар хьалха пайда бу вайна хӀокху хӀижратехь болуш болу. Цул тӀаьхьа Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, иза вай пайхамаран накъост хилла, некъал дӀабоьлхучу хенахь, уггар хьалха Абу Бакр шен накъостана вигна цо, цул тӀаьхьа Савр бохуш йолу хьегӀанехь, кхаа денахь, кхаа буса Ӏийна уьш, Асмаас Абу Бакр йоӀ тӀеяа а кхоьхьуш, Ӏабдуллахь Абу Бакар кӀанта иза Маккахь долуш долу хабар тӀе а кхоьхьуш, Ӏабдуллахь бин Урайкъит бохуш волу керста волушехь, шайна неӀ гайта иза вига хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо вайна хӀун гойту аьлча, цхьана хӀумане хьо кхачархьама, ахьа нийса хӀора боккхуш болуш болу хӀог нийса баккха безар. Ахьа цхьа план хӀотто езаш хилар, оьрсийн маттара аьлча, цул тӀаьхьа айхьа мел лело дезаш долу бахьана лелийначул тӀаьхьа АллахӀ Дала тӀе болх билларий. И шолгӀа иза гойту цо вайна. Делан къинхетамца уьш Мадинате дӀакхаьччул тӀаьхьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза Мадинатехь, иза ансаршна юкъахь, мухӀажиринашна юкъахь, уьш вежарий хилар, царна юкъахь уьш вежарий бу аьлла билгал доккхуш, тӀаккха вай а хӀокху бусалба динехь цхьа вежарий хиларрий, и вайна хаа дезаш хиларрий, вай а ат-такафул иджтимаӀи олу цунах, вай гонаха вовше гӀоьнчий хилар, общественная солидарность боху ду, оьрсийн маттара аьлча, вай иштта хила дезаш хилар гойту вайна цо. Уьш доцурш дуккха хьехамаш, дуккха пайданаш бу вайна хӀокху хӀиджратехь. Уггар коьртаниг вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вайн нагахь санна, хӀара дин толам хила лаахь, хӀокху динехь цхьана дикане вай кхача лаахь, цхьа хӀума вай дӀадала дезаш хилар, вай хан дӀаяла еза вай. И Делан дин массо а хӀуманал а айбан хила дезаш ду вай, вай дегӀан лаамел а, вайна мел дезаш долу хӀуманел а, вай мел болуш болу бахамел а, массо а хӀуманел а. И уггар коьрта хьехам бу-кх вайна хӀокху хӀиджратехь болуш болу. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цунах пайда а эцна, и пайда лелочарах дойла вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على سيدنا النبي المصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хьадис далийна, хӀокху чохь вай и дийца а дийцина: «المسلم», бусалба стаг мила ву? «من سلم المسلمون من يده ولسانه». Кхин болуш болу бусалба нах шен куьйгах, шен маттах маьрша битинарг бусалба стаг ву. «المهاجر», мухӀажир мила ву, хӀиджрат динарг мила ву аьлча, «من هجر ما نهى الله عنه», Дала хьарам дина долуш долу, Дала дихкина долуш долу хӀума Ӏаддитинарг ву. АллахӀ Дала дихкина долуш долу, Дала вайна ца магийтина долуш долу хӀума шина кепара ду. Вайна гуш дерг ду, вайна ца гуш дерг ду. Вай даг чохь нагахь санна хьагӀ елахь, цхьаьнца цабезам балахь, и санна долуш долу и дега цамгарш АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вайна дихкинарг ду иза, вайна ца магийтинарг ду иза, хьарам дерг ду иза. Иза Ӏаддита дезаш ду вай, вай нахана га гуш деш долуш долу, Дела реза воцуш долуш долу хӀума Ӏаддита деза вай. Нагахь санна и Ӏаддитарг вай мухӀажирунаш ду-кх АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, Делан элчане. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.